Salom, mejuah-juah kerina kita si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Sikataken bujur man Tuhan i bas kinipulungenta sekalenda, sebab i bas paksa enda seh ka me kita guna begiken renungen PJJ-nta. Tentu pengarapen kami, Tuhan tetap si masu-masu kari kita kerina, seh ku kedungen renungen PJJ-nta sekalenda. Sope kita seh ku bas renungenta enda, mari sipuji lebe Tuhan. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 338. Kam Kusembah Ulu Tuah, bait sada kari ras bait si peteluken. Kam kusembah Ulu Tuah, ajar aku megelar, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Nterem aku la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari, kuga jati aku ari. Kepentaren berekenndu, bahkan sura-suramu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku, nehken kekelengenmu. Oke, puji Tuhan, i bas paksa enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat lebe ukurta, ras kita lebe ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan i bas paksa enda, sebab arah media kami enda enggo ka kami banci ipejumpaken Kam, lako megiken renungen PJJ kami. Ntah i ja pe kami genduari, i bas situasi si kuterana pe, tetaplah kuasa KesahNdu si Badia hadir i bas kegeluhen kami, lako mpengasup kami megiken KataNdu, ngantusisa ras makekenca pe kari bas kegeluhen kami. E maka ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab kami anak-anakNdu, enggo ersikap ngaloken KataNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, Kata Dibata si jadi palas i bas kita renungen PJJ sekalenda, ibuat i bas 1 Korinti 10, ayat 23 seh ayat 33, iogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Lit kalak ngatakenca, kai pe banci ilakoken. Tuhu. Tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja. Tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu, alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus Kristus ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngataken, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku? Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku? Sedangkan kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e." Dage kerina si ilakokenndu, subuk man tah minem, bahanlah si kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Seh jenda kata enda. Sekali nari sapa kami kita selalu mejuah-juah. Keleng ate Tuhan tetap lit i bas kita, kerina kam orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Moria, teman kami serayan, pandita, pertua diaken emeritus, bage pe anak kami Permata ras KKR. Terpuji Tuhan arah kinipulungenta sekalenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, i bas minggu enda tema renungen PJJ-nta e me kerina tama kemulian man Dibata. Kerina tama kemulian man Dibata, janah enda sehubungen ras kerna budaya modern si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi sope si enda, sitik ka lebe kami mpersingeti kita kerna PJJ-nta minggu si lewat. I ja maka ikatakenna i bas minggu si lewat bahwa kerina ringring kulanta enda lit kap gunana. Ya, i bas pemasu-masun Tuhan, ringring kulanta e si enggo ikuasai Dibata i bas kegeluhenta, si enggo idemi alu Kesah Si Badia i bas kegeluhenta, tentu sigejapken lit kerina gunana. Janah i bas kerina si lit gunana ndai, nina renungenta sekalenda uga maka banci kerina e sipakeken tama kemulian man Dibata i bas kegeluhenta. Dengan demikian, kalau minggu yang lalu sudah diingatkan bagi kita, ada yang punya kemampuan untuk bernubuat, lit kalak si ngasup guna nampati kalak si deban, ngasup ngajar, mpetetap ukur kalak si deban, mere, kengasupen jadi pemimpin, ncidahken perkuah ate, bage pe ibahanna alu ukur meriah. Bagaimana supaya semua yang ada dalam kehidupan kita itu, kemampuan-kemampuan yang Tuhan berkati, talenta-talenta yang Tuhan berikan, sipakeken e kerina tama kemulian man Dibata. E sekalenda jadi perenungenta me bage. Tentu pengarapenta perpulungen si kelengi Tuhan, terlebih bas situasi si genduari enda. I bas erbage-bage kemajuan teknologi, informasi si semakin terbuka. Banci sikataken dulu genduari enda lanai bo lit jarak kal di antara kita mekin. Enggo dekat. Kami genduari i runggunta Polonia. Daerah pelayanan si pernah layani kami pertama marenda adalah calon runggun Duri, marenda runggun Dumai. E maka Duri lit, ya, tading kami 2 minggu i Duri guna melayani Duri, Tegar ras PPN. E maka minggu pertama kedua kami je, e maka berkat ka ku Kandis. 1 minggu ka kami je. E maka masuk ka Kandis nari, pasar Minggu nari ku bas gelarna Libo Jaya. Adi gelgel e, berkat berngi Medan nari, naik Makmur atau mobil, bus jenda nari, ya kira-kira nandangi teranglah seh i Duri. Bagem kerina proses perdalanenna. E maka jenari ku Durin Tinggung. Durin Tinggung enda melayani runggun Durin Tinggung perpulungen Tanjung Timur ras sada nari ibangun asum si ndai ipanteki je perpulungen Bahbah Buntu. Genduari Bahbah Buntu enggo ka berkembang, lit ka Deleng Gerat, seh ku daerah pelayanan Rumah Liang sekitarna. Jenari imutasiken ka kami ku Perbaungan. I Perbaungan pe melayani seh ku Pantai Cermin. E maka i klasis enda, Perumnas Simalingkar ras Polonia, seteku ngatakenca, genduari ingan e lanai ndauh, sudah dekat. Ya, kam perpulungen, mungkin inge perpulungen si pernah ilayani kami Runggun Duri marenda, atau Durin Tinggung, atau Perbongen, atau Simalingkar, kita Polonia enda, semua sudah dekat, akses yang sangat luar biasa cepat. Tek kita enda kerina sada bagin i bas pendahin Tuhan, arah ringring kula si ibereken Tuhan man banta bage. Tubuh kita sudah dipenuhi oleh Roh Kudus Tuhan itu, diberikan talenta, diberikan kemampuan, diberikan hikmat. Semaka kai si ndube iakap kita ndauh si la terjangkau e, genduari enggo banci lit deherte depan-depanta, hanya di ujung jari. Ya, bage. Semaka perpulungen si ikelengi Tuhan, sendalanen ras renungen PJJ-nta sekalenda, i bas 1 Korinti 10 ayat 23 seh ayat 33 ogenta ndai, alu tema kerina tama kemulian man Dibata, iajuk kita kerina i tengah-tengah kegeluhenta, baik kami panditandu, kerina kam pertua diaken, orang tua kami Saitun, Mamre, Moria, bahkan anak kami Permata KKR. Sebagai subjek pelayanan, sebagai pelaku-pelaku pelayanan, alu makeken kerina ringring kulanta. Enda secara pribadi, i bas gambaran kebersamanta si gejapken, kita perpulungen idesken ringring kula si erbage-bage pemere Dibata. Uga kita makekenca kerinana jadi kemulian man Dibata, me bage. Bagaimana kita memakaikan semuanya dalam kehidupan kita itu membuat supaya nama Tuhan yang semakin terpuji. Belajar kita dalam kehidupan orang Korinti. Dalam metengah genduari me bage. Secara ekonomi sosial i bas Korinti enda banci kataken hebat. Ya, melala kalak si erpemeteh, melala kalak si bayak, melala kalak si hebat dari segi kegeluhen ekonomina, sosialna pe. Punya peradaban yang cukup tinggi bas paksa si ndai. Tapi ternyata la terpungkiri ka nge memang, la ka bo sitik kalak si kedungna menyalahgunakan kehebatan-kehebatanna. Ya, situasi perekonomian yang luar biasa baik, peradaban yang semakin modern paksa si ndai. Tapi ternyata penyembahan berhala pe luar biasa. Pemujaan guna mereken pangan man dewa-dewa pe luar biasa. Semaka banci perpulungen si kelengi Tuhan, ya, enda ka me pe kedungenna sidah bahwa Paulus nehken suratna man perpulungen Korinti, uga maka banci min kalak Kristen si Korinti enda, ia ola min terpengaruh alu situasi si lit i tengah-tengah kegeluhenna me bage. E maka ipersingeti Paulus. Ndai bas ogenta jelas katakenna. I bas situasi kegeluhen kalak enda, rajar ka pe kita bas situasi kegeluhenta genduari, ayat 23 ndai katakenna, lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu nina Paulus, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Artinya apa? Memang benar, kita secara fisik bebas melakukan apapun dalam kehidupan kita. Erkai ateta banci saja mikin, bicara kin babah nai bamana ngerana, melasken cakap kai ateta banci saja. Tangan mau berbuat apapun bisa, berbuat kejahatan bisa, kaki mau pergi kemana pun bisa, mata mau melihat apapun bisa, telinga bisa mendengar apapun bisa. Tapi persoalenna arah nina Paulus i bas perpulungen asum si ndai, apakah kerina e erguna? Apakah yang akan kita lakukan itu pehuliken tah lang? Me bage. Kata-kata kai pe enda perpulungen si kelengi Tuhan, tentu yang diharapkan apapun itu yang tidak melanggar aturan-aturan Allah, si la ngelanggar kebenaran kata Dibata, si ilarang Tuhan ola pala silakoken. Kata kai pe ningen enda tentu si niarapken kita adalah semua yang bermanfaat, semua yang berguna, semua yang bisa membangun iman. Terlebih bas situasi si genduari enda pe. Adi si labo membangun iman, labo membangun kiniteken, labo enda menguatkan, memulihkan, memperbaiki, memberikan pertumbuhan kegeluhen kinitekenta guna kemulian Tuhan. Ntah madin nge kita berpikir dulu berulang-ulang sebelum melakukannya. Kenapa? Karena kehidupan kita itu adalah datangnya dari Tuhan dan tubuh kita itu adalah milik Tuhan, ciptaan Tuhan. Ras kalenda katakenna, iajuk kita guna makekenca guna kemulian Tuhan. Di samping si e pe perpulungen si kelengi Tuhan tek kami. Iajuk Paulus perpulungen kalak Korinti ndai, kam memang hebat secara materi, lit nge kam hebat secara kegeluhen bas sosialndu ras statusndu si debanna. Tapi iajuk Paulus me perpulungen kalak si tek paksa si ndai, gelah ola min hanya ngukurken keuntungenna sendiri atau ngukurken kepentingenna sendiri, tapi harus ngukurken keuntungen kalak si deban. Memang sekalenda salah sada si bahanna adalah soal pangan me bage. Bas masa si ndai banci sikataken lit sada, sikataken lit nge si ia ibahan lit pangan si banci pan ras lang. Ya, e maka nina Paulus ukurken lebe nina. Termasuk ini contoh yang paling sederhana. Ya, sebab e banci jadi sada dalan, ya, kegeluhen kalak si erkiniteken i Korintus ndai pe dungna jadi ceda. E maka reh nina Paulus bas pengogenta ndai, jelas kal ndai katakenna man banta bahwa kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu, alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peraten. Termasuk pe ndai katakenna, sebab i bas Pustaka Si Badia tersurat doni enda ras kerina isina Tuhan empuna. Termasuk juga adi kalak si la tek man Jesus Kristus ndilo kam guna man ras-ras. Isikapkenna pangan inemen i tengah-tengah jabuna. Reh nina ndai, panlah e. Panlah kai si idangkenna man bandu, alu la pada nungkun-nungkun. So tek kita pe sikerjangen Dibata nina. Tapi adi lit kalak si mandangsa si ngatakenca e ola nina, e kap si katakenna e ola kepentingenndu saja ncukurkenndu, ola hanya babahndu saja man ukurkenndu, tapi ukurken pe kiniteken kalak si deban, gelah ola ceda kinitekenna, gelah ola sangkut ukurna. Ola sipan. Artinya, jemaat yang dikasihi Tuhan, bahwa Paulus mau mengatakan, dalam kehidupan kita, semua yang ada, semua yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita, diperjumpakan Tuhan, kita aminkan itu sebagai milik Tuhan, ras pengesahan guna si e. E ka maka sada kewajiben kal nge, sada keharusen kal nge, kita man e harus ertoto. Realita kal ka pe mungkin, genduari enda gia ya. Kam, kekelengen kami Moria, ntah mungkin pe kita Mamre atau anakta Permata. Kam orang tua kami Saitun, belanja kam ku pajak umpamana. Atau nukur-nukur pangan-pangan kam, mi ras si debanna, nasi goreng, ya, mungkin tah, ya, seafood ras si debanna, me bage. Ya, termasuk saja pe belanja-belanja kai pe. Siapa yang tahu di belakang semua itu? Apa yang terjadi? Ya. Tapi sekalenda iajuk Paulus kita. Kita aminkan bahwa itu semua adalah milik Tuhan, lalu kita serahkan bagi Tuhan, itu yang mau kami sampaikan juga bagi kita. Ertoto kita man Tuhan, e kap makana guna man, guna kai pe, e sada kewajiben. Labo gelah enggo. Sata kita ras e me pengedesenta man Tuhan, semaka si ipan kita pe jadi erguna min man banta. Ya, tapi adi kalak ngatakenca, "Si e ula panndu ya, enggo nge kuidah persembahkenlah man dibata-dibata si deban," ini banci lo pala. Bukan adi banci pe reh nina Paulus, ola pan, labo ukurndu ngenca man ukurken e me bage. Jelas kal ndai katakenna me bage. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e nge, e pe tole banci perlu ipikirken, me bage. Sabab banci saja kam ndai labo pikirkenndu e, labo gejapkenndu soal si e. Tapi banci lit kalak si deban. Dalam rangka si enda si ate, kata Dibata sekali ngingetkenca man banta bahwa i bas kegeluhenta erkiniteken, baik kegeluhenta secara pribadi ras hubungen kalak si deban, kai pe deban si min tama kemulian man Dibata. La kita hanya memikirkan keuntungan saja, kepentingenta secara pribadi. E maka tole perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken penjelasen si datas enda, maka banci sibuat sada kesimpulen. Baik kami panditandu kerina kita perpulungen Tuhan, selaku kalak si enggo ibereken tanggung jawab si mbelin lako nggeluh guna kemulian Dibata i tengah-tengah doni enda. Ise pe kita. Tentu iajuk kita maka ola min kita ngelakoken kai-kai pe erpalasken sura-suranta saja atau erpalasken keinginenta saja, tapi harus min rikutken guna kemulian Dibata. Ya, jadi banyak harus kita pikirkan. Perlu kasih ingat, kita enggo ibebasken Dibata i bas kuasa dosa nari. Tentu lit konsekuensina. Adi kita enggo itebus arah kematen Yesus, janah enggo ibereken Kesah Si Badia i bas kita, kerina ringring kulanta enda pe erguna rikutken gunana, erkiteken enggo ikuasai Kesah Si Badia ndai. Mari uga maka banci arah kegeluhenta, arah pengerana, perukuren ras perbahanenta, banci min enda guna kemulian Tuhan, banci enda guna nehken keleng ate, ngelakoken kerinana guna si ngena ate Tuhan, bermanfaat nandangi kalak si deban, membangun kinitekenta, membangun kiniteken kalak si deban. Kan ini juga penting. Terlebih bas paksa si genduari enda. Sehubungen ras kerna budaya modern si genduari. Melala hal-hal si terjadi bas kegeluhenta genduari enda adi la sisikapi alu palas kiniteken dan kita tidak buat dasarnya untuk kemuliaan nama Tuhan. Banci erbanca kita bene, ya. Budaya-budayanta si ndekah banci terkikis. Salah sada contoh nyata umpamanya budaya runggu banci dungna lanai nari sikedepanken, erkiteken kai? Ya, dengan alasan tanda petik mau cepat, dengan alasan ya untuk memikirkan keuntungan sendiri, kepentingan sendiri. Hasil-hasil runggu pe lanai siergaken. Ape ka bas kita kegeluhen gereja mikin? Apakah rapat PJJ atau rapat kategorial atau sidang majelis runggun, sidang majelis klasis, sidang majelis sinode, ras si debanna. Ya, e jadi sada pergumulan i bas kegeluhenta. Seh maka dungna dendu i tengah-tengah kegeluhenta waktu-waktu si reh enda pe, gia pe kita genduari enggo geluh i bas budaya modern. Tapi budaya guna tetap mempermuliaken Tuhan. Budaya-budayanta si gelgel si labo ncedai kemulian Tuhan. Mari kita sipakeken. Salah sadana si paling mbelin adalah soal runggu. Seh maka, adi banci min rikutken perkembangan budaya modern enda, justru semakin kuat runggunta me bage. Sa enggo lit alatta. Enggo lit alatta, tinggal kita hubungi saja. Adi lit hal-hal si akap ya banci arah grup WA, atau SMS, atau arah si buka Zoom, atau Google Meet ras si debanna. Je inganta runggu. Kita semakin dipermudah. Tapi dipermudah pe labo ertina maka dungna enggo sikarusken lang. Uga maka banci min si kerina justru semakin memperkuat kegeluhen kinitekenta. Semakin erbahanca kita memahami kai kin sura-sura Tuhan arah kondisi si lit enda. Seh maka perpulungen si kelengi Tuhan, pandemi COVID-19 enda, erkiteken memang enda pe enggo terjadi bas paksa si genduari. Yang perlu sekarang kita mau ambil adalah makna positifnya. Bagaimana melalui kehidupan kita si genduari enda, erkiteken pandemi COVID-19 enda, pelayanan-pelayanan arah dunia online enda, ntah pe arah dunia internet enda, alu makaiken media, apa gelarna, informasi telekomunikasi, IT, tentu uga maka banci reh ulina min. Jangan semakin jauh dari Tuhan, tapi semakin dekat dengan Tuhan. Semakin melihat bahwa ada peluang yang besar untuk membuat kita semua bisa ambil bagian. Adi gelgel e banci lit alasenta mikin, sentabi la aku ikut perpulungen yang kai. Ue, lit ka kal dahin kalimbubu si la banci langna kal e, aku harus ku Jawa, aku harus ku Taneh Karo si debanna, genduari. Bicara japa nari pe kam adi e lah atendu, kalau itu kerinduan kita, bisa kita ambil bagian. E maka mari perpulungen si kelengi Tuhan. Kerinalah si terjadi bas kegeluhenta enda, sehubungen ras perkembangan budaya modern ndai pe, adi banci sipakekenlah guna kemuliaan gelar Tuhan. Maka ras e terpuji gelar Tuhan, kita pe reh gegehna, saling mpegegehi sada ras si debanna. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo aloken kami. Kam si pepanken KataNdu ku bas kegeluhen kami. AjariNdu kami guna tetap mpermuliaken Kam i tengah-tengah doni enda. I bas Yesus kami ertoto denga pengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, situtup renungenta. Janah kita lebe rende arah kitab ende-endenta nomor 289. Lalap sikataken bujur. Pengarapen kami si pepulung persembahenta sisehken ku gereja, guna dahin-dahin diakonia pe tersampat, dahin-dahin runggunta pe tersampat, bahkan sebelang-belang GBKP enda, sebelang-belang doni enda, semakin terdukung kegiatan pelayananta, tentu Dibata ka pe si masu-masu usaha pencarin ras kerina pendahinta i bas kegeluhenta. Mari siendesken persembahenta, lalap sikataken bujur. Lalap sikataken bujur, meritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa. Dibata Kam si lingga manta, Jadi enda kap kami sebagai ende-enden penutup sekaligus guna persembahenta. Pengarapen kami gelah kerina kita nehken persembahenta man Tuhan arah gerejanta ntah pe arah runggunta. E maka mari bengket kita ku bas pertoton, siap ata terus kari ku bas pertoton Tuhan. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, sebab i bas lias ras keleng atendu enggo banci idungi kami guna kami megiken renungen PJJ kami paksa enda. Termulia Kam Bapa, Kam si pepanken katandu i bas kegeluhen kami, seh maka kai pe si lakoken kami kerinana min enda guna kemulian nandangi gelarndu, tama kemulian man bandu, seh maka terpuji gelarndu pe tetap i bas kegeluhen kami. Janah i bas keriahen ukur kami, Bapa, isehken kami me kari ntah pagi atau kedun persembahen kami ku gerejandu. Pasu-pasundu gerejandu makekenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Bage pe Bapa, ertoto kami secara khusus i bas pertoton syafaat kami. Kerina kami serayanndu, pandita-pandita, pertua diaken emeritus, orang tua kami Saitun, siseturang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, i bas kepkepen GBKP Runggun Polonia enda khususna, bage pe kerina kami pada umumna. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami, gelah arah kai si lakoken kami pe tama kemulianlah man bandu saja. Pasu-pasu pe situasi bangsa ras negara kami enda, gelah pedas pe terlewati pandemi COVID-19 enda. Bage pe Bapa, si sakit, si kurang sehat paksa genduari pe, bereken Kam kejuah-juahen, bereken Kam kesehaten, bereken Kam kemalemen ate. I bas kerina perbeben kami, Kam tetap si campur tangan. Dage bujur Tuhan, tek kami begiken Kam toto sembah kami, Bapa. Seh reh kami man bandu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, seh i jenda renungen PJJ-nta i bas paksa enda. Sekali nari kataken kami, Salom, mejuah-juah man banta kerina, sentabi kurang lebihna, Dibata si masu-masu. Salom.